الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайн тахана 5-гӀа апрель ду, 2021-гӀа шера. ШаӀбан беттан 23-гӀа де нислуш ду хӀара. МаргӀи бутт тӀекхача диснарг массех де бен дац, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀора шарахь а маргӀи бутт герга беача, массеран а хуьлуш долу хаттарш, марха маца лоцу, билгалдаьллий, цунах цхьа хабар дуйла, дуй бохуш хоьттуш хуьлу массех де хьалха. ТӀаккха массех де хьалха и хаа аьтто бац. ТӀаккха программа тӀехь иштта ма ду хӀара, соьгахь йолуш йолу программа тӀехь иштта ду, календарь тӀехь иштта ду, дона бохуш. Иштта цхьацца хеттарш хуьлу цунах, иза хӀора шарахь маргӀи бутт герга беача карладуьйлуш ду и хеттарш. Цул совнаха, хӀора маргӀи бутт герга мосазза богӀу дӀасайтуьйсуш хаамаш хуьлу, иштта хӀокху дийнахь марха лоцуш ду. И марха лоцуш ду аьлла кхаъ баьккхинчунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа доккха дика хир ду аьлла, иза цхьа ялсаманица кхаъ баьккхина, пайхамар иштта хир ду аьлла, вуьшта хир ду аьлла, бохуш, цхьа даккхий диканаш дийцина, бохуш, дона, иштта пайхамар тӀекхуллуш харцо ю иза, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта долу хабарш дӀасайтийса мегар дац, уьш харц хилар билгал дохуш бен. ТӀаккха марха лацар муха хила деза, маргӀи беттан дарсаш аьлла долуш долчу къамелехь, жайнаш чохь, Ӏабдул-Ӏазиз ар-Раджихьи, хьафизахуллахӀ, цо боху дуьххьарлерниг: «بما يجب صوم رمضان», марха лацар маца тӀедужуш ду, марха маца дӀадолалуш ду. «فيجب صوم رمضان بأحد أمرين لا ثالث لهما», марха лацар хуьлуш ду шина хӀуманца. Иштта бен кхин хуьлуш дац. أحدهما, дуьххьарлерниг, رؤية هلال رمضان, Рамадан беттан бутт вайна гарца. ШаӀбан беттан 29-гӀа дийнахь бутт ган хьовсу вай. Вайна бутт гахь, 29-гӀа дийнахь вайна бутт гахь, цу тӀехь догӀуш долу де Рамадан беттан хьалхара де лору вай. ТӀаккха вай хьоле вай хьовсуча, 29-гӀа де, 11-гӀа апрель кӀиран де хуьлуш ду вайна. 11-гӀа апрель цу суьйранна вайна бутт гина хӀума хилахь, 12-гӀа апрель оршот де, иза Рамадан беттан хьалхара де хир ду вай. ТӀаккха цу суьйранна, цу буьйсанна терахьаш а дийр ду вай, марха а лоцур ду вай, марха лаца ният хир ду вай. 12-гӀа апрель маргӀи беттан хьалхара де хир ду вай. ТӀаккха цу дийнахь бутт ца ги вайна, и де екхна ю вайна, амма бутт ца ги, я кхоьлина ю, я марханаш ю, я дохк ю, я гӀум йолчу меттигахь мохо гӀум гӀаттайой дона, ган аьтто ца болу. И санна долчу хьолехь, الثاني, шолгӀа долу кеп, إكمال شعبان 30 يوما, иза оцу ШаӀбан беттан 30 де кхочуш до вай. Вай хьолехь иза 29-гӀа де кӀиран де хилча, оршот де 30-гӀа де хир ду, ШаӀбан беттан 12-гӀа апрель 30-гӀа де лорур ду вай. ТӀаккха 13-гӀа апрель, шинари де, иза маргӀи беттан хьалхара де хир ду вай. ويجب الفطر من رمضان بأحد أمرين لا ثالث لهما. Иштта марха дастар, маргӀи бутт чекхбаьлла, вай марха дастар а шина хӀуманца ду, иштта бен кхин хуьлуш доцуш. أحدهما, дуьххьарлерниг, رؤية هلال شوال, Шаввалана бутт го вай, Шаввал беттан бутт го вайна. 29-гӀа марха долуш бутт ган хьовсу вай. Цу дийнахь бутт ги-кх, إذا ثبت رؤية هلاله بشهادة عدلين, шиъ тешаме волчу бусалба стагана бутт гина, цара тоьшалла до, бутт гина аьлла, 29-гӀа марха долчу суьйранна. ТӀаккха эцу 29 мархана тӀехь маргӀи бутт чекхболу вай, цу тӀехь догӀуш долу де Шаввал беттан хьалхара де хуьлу, цу дийнахь Ӏийда а до вай. Цу дийнахь бутт ца ги, иштта дона бутт ган аьтто ца бели вай. ТӀаккха хӀун до вай? ШолгӀаниг, الثاني إكمال رمضان 30 يوما, иштта оцу маргӀи беттан, Рамадан беттан 30 марха кхочушдой, 30 марха кхобий. Цул тӀаьхьа догӀуш долу де, шаввал беттан хьалхара де лору вай, цу дийнахь Ӏийд а до вай. والأدلة على ذلك كثيرة في السنة المطهرة. Цуьнан баххаш, оцу тӀе нисвеш долу баххаш уьш цӀена долчу суннатехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь охьадехкина дуккха ду уьш. فمنها, царах, ما ثبت في صحيح البخاري, имам аль-Бухарис шен Сахьихь олуш долчу жайни чохь хьадалийна хьадис ду, عن عبد الله بن عمر, Ӏумар кӀантера Ӏабдуллахьигара. АллахӀ реза хуьлийла цу шинний, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла. ذكر رمضان فقال, мархин бутт цо хьахбечехь, элира цо: لا تصوموا حتى تروا الهلال, аша марха ма лаца шайна бутт галлалц. ولا تفطروا حتى تروه, иштта даста а ма даста, и мархин бутт чекхбаьлла даста а ма даста, бутт галлалц, فإن غم عليكم فاقدروا له. Нагахь дона шайна бутт ган аьтто ца балахь, فاقدروا له, цунна денойн барам хоттабе аша, цунна денош лара аша. Иза хӀун бохург ду, хӀинца хьадисо, кхечу хьадисо билгалдийр ду вайна. ШолгӀа хьадисехь, عن عبد الله بن عمر, хӀара Ӏумар кӀант Ӏабдуллас дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цу шинний, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: الشهر 29 ليلة, бутт 29 буьйса ю, буьйса ю хӀунда аьлла кхузахь, буьйса денал хьалха догӀуш ду тӀаккха. Буьйса ю бохуш хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лууш дерг бутт 29 де, буьйса а ду боху маьӀна ду цуьнан. فلا تصوموا حتى تروه, марха ма лаца аша бутт шайна галлалц. وإن غم عليكم, нагахь шу бутт ган аьтто ца балахь, فأكملوا العدة 30, денош 30 денца хьаладуза аша. Цу денойн барам 30 долу денца хьаладуза аша. وفي الصحيح, иштта имам аль-Бухарис дийцина долчу хьадисехь, عن أبي هريرة, Абу Хурайратера. قال, цо аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла аьлла: صوموا لرؤيته, аша лаца аша марха бутт гарца, وأفطروا لرؤيته, иштта бутт чекхбаьлла даста а даста аша бутт гарца, فإن غبي عليكم, нагахь санна шуна бутт ца гахь, ган аьтто шу ца балахь, فأكملوا عدة شعبان 30, ШаӀбан беттан 30 долу денца цуьнан денойн барам кхочушбе аша. ХӀокху хьадисо билгалдо вайна иза, кхул хьалха хьахийна долчу хьадисашкахь лууш дерг. 29-гӀа ШаӀбан долуш, ШаӀбан беттан 29-гӀа дийнахь бутт ган хьовсу вай, иза вай 11-гӀа апрель ду, тӀедогӀуш долу кӀиран де. Цу 11-чу апрелехь вайна бутт гахь, цу тӀехь догӀуш долу оршот де, понедельник, 12-гӀа апрель, мархин беттан хьалхара де хуьлу вай. Нагахь санна вайна цу дийнахь бутт ца гахь, 12-гӀа апрель 30-гӀа де лору вай, ШаӀбан беттан. 30 де а лаьрра, тӀаккха цу тӀехь догӀуш долу шинари де, вторник, 13-гӀа апрель, мархин беттан хьалхара де хилар билгал хуьлу вайна. ТӀаккха хӀокху хьадисашкахь, فاقدروا له, цунна денош лара аша я денойн барам хоттабе аша бохуш долу къамел, цигахь лууш дерг Ӏеламнаха, дукхах болчу Ӏеламнаха, шу хьовса, мархин бутт, ШаӀбан беттан дӀаболабалар маца хилла, и цуьнан денош дагардай, кхочушде аша 30-гӀа де, 29-чу дийнахь бутт ган хьовса шу, ца хиллехь 29-гӀа де дуйла шуна билгал ду, тӀаккха цу де цхьа тӀе а тухий, 30 де кхочушдай, тӀаккха цул тӀаьхьа марха лаца аша бохуш долу маьӀна хуьлу цуьнан боху Ӏеламнаха. ХӀокху хьадисашкахь вай хьахийна долуш долу, فأكملوا العدة 30, денойн барам 30-гӀа денца кхочушде аша, فأكملوا عدة شعبان 30, иштта, ШаӀбан беттан аьлла юха кӀел сиз хьокхуш билгал деш аьлла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан 30 де кхочушде аша аьлла. Цо гойту вайна 29-чу дийнахь суьйранна вайна бутт ган вай аьтто ца баьлча, 30-гӀа де, ШаӀбан беттан 30-гӀа де кхочушдой, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу де, иза Рамадан беттан хьалхара де хилар билгал хуьлу вайна тӀаккха. И 29 де хилар, Иза дона хӀокху вай хӀинца хьахийна долуш долчу Ибн Ӏумарс дийцина долчу хьадисехьа, «الشهر 29 ليلة», бутт 29 буьйса ю аьлла долчу хьадисехь билгалдина вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оьрсийн маттахь вай аьлча, по умолчанию 29 де хилар. Иштта кхечу хьадисехьа, «الشهر هكذا وهكذا، وخنس الإبهام في الثالثة», куьйгаш даржийна итт пӀелг гойтуш, бутт иштта бу, иштта бу шозза аьлла пайхамар, 20 хуьлу иза, тӀаккха кхозлагӀниг нана пӀелг куьйгера юккъе сатта а бина, исс гайтина цо, 29 бу, де ду бутт аьлла. Цо билгалдоккху вайна, муьлхха бутт 29 дийнах бу по умолчанию дона. Амма и 30-гӀа де бутт ца гарца кхочуш до вай. Иштта билгалдолу вайна дона цхьайолчу хенахь, мархи бутт 29 де хуьлу, тӀаккха 29 де хуьлу техьа олий, иштта цхьацца хеттарш хуьлу цунах, хуьлу 29 де дона, иза шен Ӏадатехь дерг 29 де ду цуьнан, муьлхха а вай бетта 30-гӀа де, иза бутт ца гарца дона тӀетухуш, кхочуш деш ду вай оцу хьадисаша билгалдина ма-хиллара. Иштта кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنا أمة أمية», вай яздеш долу уммат дац, «لا نكتب ولا نحسب», вай яз ца до, я хьесап ца до, «الشهر هكذا وهكذا», бутт иштта бу, иштта бу аьлла, шозза итт гайтина, юха кхозлагӀа гойтучу хенахь исс гайтина, тӀаккха цхьайолчу хенахь итт хилар гайтина дона. Оцу хьадисо дона лууш дерг, пайхамар хьадисо лууш дерг Ӏеламнаха, вай яздане цхьанна хӀума, цхьа а хӀума яз ца деш ду боху маьӀна дац цуьнан, и беттанаш яздеш, леладеш дац вай. ТӀаккха и цо билгалдо боху Ӏеламнаха, календарш цхьа шо хьалха хӀиттош ю уьш, и цхьа шо хьалха хӀоттийна йолуш йолу календарь, цо гойтуш дерг цхьа гергара долчу хьесапехь, примерно, оьрсийн маттахь аьлча, примерно аьлла леладан мегар ду иза цуьнан хьесап. Амма цу тӀе а тойжана марха а лоцур дац, я цу тӀе а тойжана даста а достур дац, я кхидолуш долу хӀума бусалба динехь вайна денош, билгал хила дезаш долу хьаьжжа денош, я кхин дона уьш. Дерриге а дона, бутт гарца я ца гарца а дона, уьш цунах доьзна хила дезаш хилар гойту цо дона. Иштта и дара вайна хӀокху къамелаца билгалдаккха лиънарг. Сийлахь волчу АллахӀа мархий батте а дохийла вай дерриге а, шена дезна долчу кепара, шена лиъна долчу кепара и марха кхаба, цу мархах болуш болу берриге пайданаш, цуьнан беркаташ хьаэца аьтто а бойла вай, цу тӀехь тавфикъ лойла вайн массарна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.